Well si mengen, si giffe mech all kennen, mee si kenne mech net. Si kennen just, jo, et ass déi Schéckst, déi déi plakeg Fotoen verkeeft. Si wësse mol net, firwat ech plakeg Fotoen verkaf. S'il vous plaît, Monsieur. An ass dat, Oups, pardon, Madame. Weess de. An ech hunn de Kaffi geholl an ech hunn op hatt geschoss. Ech hunn net verstanen, firwat ech misst bei de Jonge sinn. Well ech hu probéiert, mech ëmzebréngen deemools. An dat war net, dat war net einfach. An ech weess, datt do si Leit, si brénge sech ëm an kee Mënsch weess, wat do geschitt ass a firwat si sech ëmbruecht hunn, well si sech net trauen driwwer ze schwätzen. Ech hunn ni mat engem driwwer geschwat. Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Wëllkomm zréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer eent Podcast zu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Tom Bosseler an ech sinn hei mam. Philippe Biberich an haut hu mer eng Lëtzebuerger Legend hei bei eis, d'Tussi am Bësch. Salut. Salut. Geet et? Jo, geet gutt mat Iech? Gutt, gutt. Komm mer fänke mol direkt driwwer un ze schwätzen, wat s du sou alles am Liewe méchs. Wat ech am Liewe maachen? Also am Alldag oder wéi? Jo, wat méchs de wann s de moies opstees an. Wann ech moies opstinn, dat éischt wat ech maachen, ech ginn mäin Chicken Broth drénken. Wéi sou ass dat? Schank, also ech kachen sou weess de Schanken mat Haut vun. Ah jo, wéi heescht dat, eng Brittzopp? Jo, eng Brittzopp. Ech maan dat fir d'ganz Woch an ech drénken dat all moies, well do ass. Waarm oder kal? Waarm, ech wiermen dat, well do ass jo Kollagen dran, weess de. A wat mécht Kollagen? Ma dat hält dech jonk. Ok. Muss man dat och emol maachen. Ja, gëtt Zäit. Wéini hues de mat ugefaang? Ähm, 3 Joer hier. Ok. Mee mir gesinn awer nach jonk aus, oder? Jo, dir sidd nach Babyen. An de Manager réischt. Hien däerf dat Hien net ass op drénken. d'Welt komm. Mee hien drénkt och ëmmer Kollagen moies. E puer awer. Jo, ech gesinn dat. An, ähm, a wat méchs de dann? Dono maan ech mech fäerdeg, also ech wäsche meng Zänn, ech maache mech schéin, weess de, ech ginn an d'Dusch an da ginn ech am Fitness, also normalerweis bal all Dag, esou 5 mol d'Woch ginn ech am Fitness. Ech maan déck vill Sport, well. Wat mëss de dann do fir Saachen? Hänkt of, ech maan oder meng Been oder meng Äerm oder de Bauch, déck vill Cardio och. Wat ass deng Liblingsübung dann? Meng Liblingsübung ass, et sinn d'Bauchmuskelen. Ok, mëss de sou Pamela Reif? Kenns de dat? Nee, kenn ech net. Hatt ass francophone, hatt kennt keng Däitsch. Ja, ech weess just ween Daniela Katzenberger ass. Ass dat sou? An d'Gina Lisa. Weess ween d'Gina Lisa ass? Vun Germany's Next Topmodel oder wat? Jo, hatt huet déi Pub do gemaach vun Boah, siehst du heute billig aus. Weess de? An dann, Ass déck witzeg. Ween ass dat anert? Daniela Katzenberger? Jo, dat ass och sou, dat huet sou eng Show op rtl. Jo, dat ass eng däitsch Paris Hilton oder sou, weess de. An dann gees de aus dem Fitness heem? Jo, da ginn ech aus dem Fitness heem an dann muss ech, also wann ech Saachen ze maachen hunn, Rendez-vousen oder sou, fir Video ze maachen. Jo, also a menger Fräizäit molen ech gär, ech danze gär. Jo, ech weess net. Gees de also Coursen fir ze danzen oder? Nee, ech danze säit klengem un. Ech hunn dat ëmmer an der Tëlee nogekuckt an dann nogemaach. Gees eng Kéier bei Let's Dance? Bei Let's Dance? Oder heescht déi Sendung net esou? Och an Däitschland, ja. Jo, mee do ginn jo just d'Promis dohinner. Ma du bass jo Promi, ne? Jo, mee net an Däitschland. Ja. Gëtt et dat net zu Lëtzebuerg? Ech mengen net, déi sollt dat maachen. Gesäis du dech am Fong als Lëtzebuerger Promi schonn? Natierlech. Confiance. Jiddereen weess wien ech sinn. Okay, okay. Gëss du oft op der, op der Strooss esou ugeschwat vun Leit? Also säit zwee Joer maan ech all Dag Fotoen, wann ech vun doheem rausginn. Wierklech? Wann ech keen Promi wär, dann weess ech Wéi, wou och mëss du net. déi dann? Op Insta? Nee, nee, d'Leit kommen op der Strooss. Soll ech eng Foto maan, wann ech giff, weess dann sou. Mëss du Fotoe vun de Leit? Nee, si man Foto mat mär. Ah. Weess de? Ja, ja. Jo, an dréin dat lo net iergendwees, dass ech lo eppes aneschtes soe gell? Ja, muss oppassen mam Philipp. Jo. Ja. Dat heescht, ähm. Also, wat ass däin Haapt-, wat ass däi Beruff? Influencer, géifs de dat esou Jo, ech sinn definéieren? Influencer. Influencer, okay. An du verdéngs domat däi, däi Geld och? Jo, do verdéngen ech mäi Geld. An, okay, an gutt oder ass et schwéier? Ass et lukrativ? Ma säitdeems ech Tussi am Bësch sinn, ass et méi einfach. Ok, interessant. Wéini bass Tussi am Bësch ginn? Dat war elo virun bal zwee Joer. Tëscht Abrëll a Mee. Ok, dat heescht wärend Corona, esou am Ufank? Jo, do war nach Corona, mee et war net méi esou, weess de. Ok, ah, ok, je vois. Just duerno, dee Wanter do, do war erëm Corona. Jo, dat ass wouer. Ok, voilà, also et ass do ugaang. Jo, well ech sinn net méi rausgaang, ech konnt jo net méi rausgoen. Wéi ass dat komm, bezéiungsweis wéi bass de op d'Idee komm, dech Tussi am Bësch ze nennen an dee ganzen Dingens? Dee ganzen Konzept vum Tussi am Bësch? Genau. Ma am Fong, ech war deemools auserneen mat mengem Mann an jo, an ech wollt seng Attention hunn, fir dass hien erëm zréck kräische kënnt. An ech wosst net, wéi ech dat soll maachen, well hien hat mech vun iwwerall geblockt an seng Kolleegen hunn mech vun iwwerall geblockt. An ech sot mer, den eenzege Moyen ass just nach TikTok, weess de. An dann hunn ech dann dee ganzen Tralala do gemaach vun déi Daddies do an, weess de. Vun déi wat? Ech weess net, ob s de dee Video gesinn hues vun ech war virun der Schoul an ech sot, jo ech sinn elo hei virun der Schoul an d'Daddies sinn all, dat war eent vu mengen éischte Videoen. An jo, dunn huet jiddereen op der Strooss ëmmer gesot, jo wou sinn deng Daddies an esou, weess de. Mee bon, am Ufank, mee waart, am Ufank hat ech een aneren Account, do hunn ech Nazira Fassi geheescht, gell, an deen ass dann geblockt ginn. An ech. Firwat ass e geblockt ginn? Well ech hat eng Video Preparéiert fir op Onlyfans, déi ech do drop gemaach hunn, also mee am Privat TikTok. Ok, ja, ja. Weess de, an iergendswees den den Computer vun TikTok huet dat gesinn an huet mech banni, weess de. Ok. An ech hat deemools eng Video gema gemaach, wou ech gesot hunn, Tussi ass am Bësch, Tussi ass am Bësch, ech weess net, ob s de déi gesinn hues, well si déi éischt Video, wou ech mech presentéiert hunn, ech hu gesot, jo, ech gi gären am Bësch, an dann huet jidderee geschriwwen, eng Tussi am Bësch. Weess de, an jo, dann hunn ech dann déi Video am Bësch do gemaach. Bref, an ech wollt, dass d'Leit mech zréckfannen, dofir hunn ech mech Tussi am Bësch genannt an dat ass effektiv gaangen. Also si hunn Tussi am Bësch gesicht. Dat heescht, dat war scho sou wierklech sou en Marketing-Move? Jo. Gutt. Ja, elo kennt jiddereen dech hei zu Lëtzebuerg. Jo, elo kennt mech jiddereen hei. Nee, jiddereen mengt, e giff mech kennen, mee se kenne mech net. Dat heescht, dat ass esou e Personnage, giffs de soen, deen s du spills? Jo, dat ass e Personnage, deen ech spillen. An jo, am Ufank sinn ech e bëssen hänke bliwwen an deem Personnage och, weess de. Wéi giffs de dee Personnage da beschreiwen? Einfach e Meedchen, dat ass mir einfach alles schäisegal, weess de. An. An 't ass dann net alles schäisegal? An d'Leit schwätzen domm vun him, mee an hatt provozéiert einfach weider, a weess de. Nee, 't ass net, dass, also ech si schonn eng Persoun, 't ass mir egal, wat d'Leit vu mir mengen, mee säitdeems ech TikTok hunn, do ass jo meng Famill, also involved an esou an jo et ass do wou ech dann net gär hunn wéi d'Leit mat menger Famill sinn an esou weess de an dat ass normal well si mengen si giffe mech all kennen mee si kenne mech net si kennen just jo et ass déi schéckst déi déi plakeg Fotoen verkeeft si wësse mol net firwat ech plakeg Fotoen verkaf hunn weess de oder verkafen jo deemools weess ech hunn eng Aarbecht gesicht ech hunn guer keng fonnt weess de well Jo, weess de, wann s de eng Trans bass, ass dat net sou einfach. Wierklech? Jo, an ech hunn och net, also ech hunn e bëssen aneschtes ausgesinn. Ech, ech war nach net sou feminin. An et war wierklech mega schwéier, eng Aarbecht ze fannen, weess de. An ech hunn einfach keen anere Moyen fonnt, wéi vun deene Perversen do Suen ze huelen. Well ech hu gesinn am Internet, dass si alleguerten wollten an esou, weess de. Ech hu gesinn, dass déck vill Leit wollte Fotoe kafen an ech hat dat awer net gemaach dee Moment. Mee c'était juste pour m'en sortir. Weess de, on va dire. An dono, wou ech bekannt gi sinn, do war dat jo souwisou schonn bekannt, datt ech dat gemaach hunn. An déck vill Leit hate meng Fotoen an Videoen. An ech sot mer, firwat profitéieren ech net einfach weider vun dat, weess de, au lieu que les autres ils en profitent, weess de. An dat hunn ech dann gemaach. Dat heescht, du hues dat op Onlyfans gemaach, oder wéi? Jo. Ok, an dat. Also op Onlyfans mat Digicash, Paypal, egal, weess de, esou wéi den Typ einfach bezuele wëll, verstees de? An dat ass, war dat lukrativ? Sou hues de domat, well ech liesen ëmmer sou Onlyfans, déi maachen déck vill Suen domat. Jo, mee du mëss der déck vill Suen, en plus wann s de bekannt bass, déi Leit gesinn dech op der Strooss an jo, wann se dech net kënnen huelen, dann wëllen se deng Fotoen a Videoen, weess de? Sou, jo, wéi gesäit hatt dann aus, weess de? A wéi vill kascht eng Foto? Ma du hues den Abonnement fir Onlyfans, bei mir ass 17 Euro, mee dono pro Mount, mee do hues de just dann plakeg Fotoen. Wa si dann Videoen wëllen, dann mussen se méi bezuelen, weess ech och 130 Euro fir eng Video vun eng Minutt, weess de. An dann hues de nach déi Daddies do, déi Internet Daddies, si ginn der einfach sou Suen, weess de, sou genre 500, weess de, hei géi der dat kafen oder si kafen der Saachen, verstees de. Wann s du eng nei Wunneng hei zu Lëtzebuerg oder am Ausland fonnt hues an eng Garantie fir ze loune brauchs, dann ass d'Spuerkeess de perfekte Partner fir dech. Si stellen dir sou eng Garantie zu engem niddrege Präis aus an du kriss weiderhin Zënsen op denge blockéierte Suen. Cool, da steet menger Dramwunneng jo lo näischt méi am Wee. A wéi eng Leit sinn dat, déi dat maachen? Also wee gëtt dir einfach esou e puer honnert Euro? Esou wéi jiddereen, och Jonker wéi där vu Lëtzebuerg. Kenns du déi? Also weess, also bass du en Kontakt mat deene Leit? Jo, ech sinn a Kontakt, also ech soen hei keng Nimm, gell, dat ass normal. Mee jo, ech hunn, ech hunn Leit, déi mir Sue ginn. An éierlech gesot, ech si wierklech déck frou, datt si mir d'Sue ginn, weess de, well ech kann mäi Liewen normal féieren, ouni hei elo op d'Aarbecht ze goen an déi ganz Zäit ze héieren, oh kuck, d'Tussi am Bësch schafft do, komm mir ginn hatt mol besichen, weess de. Ech halen dat net aus. An weess de, en plus säitdeems ech berühmt sinn, ech hunn wierklech sou Social Anxiety krut mat der Zäit. Am Ufank hunn ech dat nach sou enjoyed, déi ganz Attention, weess de, ech sou wow, weess de, jiddereen huet mech déck gär, weess de. Mee elo heiansdo, ech wëll einfach vun doheem erausgoen an, weess de, alleng sinn an trëppelen an ech weess net, ech, ech sinn ëmmer an d'Stad gaangen, ech hat sou Ecouteuren an, weess de, ech hu mer virgestallt, ech géif berühmt sinn, weess de. Dat feelt mär, verstees du, duerch d'Stad mat Musek ze lafen. Well ech kann dat net méi maachen. Wéi, ass esou krass wierklech? Jo, ech schwieren, dat ass déck krass. Okay. Dat ass wierklech déck krass. Iwwerall wou ech ginn, d'Leit wëlle Fotoe maachen. Mee sinn dat da méi sou Jonker, déi och op TikTok sinn oder och scho méi al Leit? Nee, jiddereen. An do sinn jo och déi, déi Jongen, déi Onlyfans hunn an kafen an déi gesinn mech dann an. Krass. Ech kenne guer net déi Onlyfans-Zeen hei zu Lëtzebuerg. Jo, well s du net an där Kategorie vu Persoun gehéiers. Dat heescht, däin Algorithmus schéckt dech guer net dohinner. Verstees de? Well däin Algorithmus passt sech jo un dech un. Dat heescht promotes du och däin Onlyfans sou op dengem TikTok an Insta? Op TikTok hunn ech dat gemaach, mee duerno hunn ech opgehalen, well ech sot mer, jo do sinn awer jonk Meedecher déi nokucken, weess de. An et ass net den, also wann ech et misst wielen, ech hätt net dat gewielt, weess de. An ech wëll dat och net mäi Liewe laang maachen. Ech wéilt gär an aner Direktioune goen, mee do wëll jo kee mat mer schaffen. Also d'Leit wëllen net mat mer schaffen wéinst dem Onlyfans an wéinst déi Image déi ech op TikTok hunn, mee dat ass jo net sou, weess de. Wat wär däin Dramjob? Mein Dramjob? Oh do sinn der lauter, weess de, sou Model, Actrice, weess de, zum Beispill op TikTok do gesäit een, weess de, dass j'aime bien, weess de, les jeux de rôle an esou. Ech misst just e puer Coursen huelen natierlech, weess de, fir e bësse méi ze perfo. Perfectionné. Mee dat heescht, du wéilts awer net sou en normalen Job wéilts de am Fong souwisou net? Nee, ech kann net. Ech hunn de Gefill, ech sinn amgaangen ze schaffen fir, also ech sinn amgaangen ze liewen fir schaffen ze goen. Weess de, genre du schaffs 40 Stonnen, du gees schaffen, du gees heem. Ech kachen net gesond wann ech schaffen, weess de, dat ass einfach vite fait. An ech sinn normalerweis eng Persoun, ech passen déck gutt op mech op, weess de, ech passen op wat ech a mengem Kierper maachen an esou, weess de, och wann ech heiansdo Alkohol drénken, dat ass net esou schlëmm. Mee nee, a wann ech schaffen, geet dat net an ech kréien Depressiounen an ech hunn d'Gefill, mäi mäi Liewen verleeft an ech hunn näischt dovunner. Has de da schonn eng Kéier esou eng normal Aarbecht? Jo, ech hunn nach virun net laangem beim Bummelbus geschafft, ech weess net, ob s de dat kenns. Wat ass dat scho méi? Ass dat deen Zichelchen, deen do. Den Bus do zu Dikrech. Wat mécht deen? Deen, also d'Leit ruffen do un an dann kënnt de Bus, weess de, du muss dat reservéieren fir si an der Zentral. Ah, einfach sou, okay. Sou am Duerf. Jo, an ech war do an der Zentral an oh mäi Gott, ech hat de Gefill, d'Zäit war, weess de. D'Zäit war wat? Ech weess net, déck schnell, weess de, genre ech ginn al an ech schaffen hei, sou geet et, weess de. Das, nee, dat ass net fir mech. Ech muss, weess de, moies opstoen, weess de, no am Fitness hei an do, dat ass esou. Hues de dann eng konkret, e konkret Beispill, wat s de kanns nennen, wou s de sou eng schlecht Erfahrung gemaach hues, well s de eng Trans bass, dass de schlecht behandelt goufs oder anescht? Schlecht, jo, et war eng Kéier am Pôle an der Gare, do war sou eng, eng Vendeuse, mee dat war virun Tussi am Bësch. Ech hunn mer een Café bestallt an si huet dann den Déngens geholl an hat sot, weess hatt huet sou gemaach, hat sou, S'il vous plaît Monsieur, an ech sot, Oups, pardon Madame, weess de, an ech hunn de Café geholl an ech hunn op hatt geschoss, weess de, an ech sot, Oups, pardon Madame, weess de, an ech si fortgaangen an dat ass, ça brûle, ça brûle, weess de, sou, et ass mir schäisegal, weess de, dat mécht een net. An och eng Kéier, also eng Kéier war ech an der Disco an do war en Typ, Deen doten och, deen, deen wäert ech ni vergiessen. Deen huet mech gekuckt, gell, an hien esou, Tu vas dans la toilette des hommes ou des femmes? Weess de, an ech hunn déck déi Baff ginn, gell, direkt. An si wollte mech rausgeheien. Ech hunn dem Video gesot, jo, wäers du eng Trans, da giff een der dat soen, wéi géifs du reagéieren, weess de? An hien, ah, weess de, an sou ech, jo, voilà, ech bleiwen hei, weess de, an ech sinn net fortgaangen, weess de, et war Manque de respect, dass deen huet seng Baff verdingt. Jo. Dat hee, waren dat awer sou Exceptiounen oder ass dat regelméisseg? Nee, dat waren déi zwee. Bon, dono säit Tussi am Bësch, wou s de heiansdo kuckt, dat ass déi Trans vun TikTok, mee. Ech ginn am Fong net richteg gemobbt vun dat vun de Leit, mee et ass méi fir bei den, genre wann s de wëlls eng Plaz hunn fir ze schaffen an esou, dass do wou s de dat dann Mee do gesäis. zum Beispill, goufs de dann eng Kéier rejetéiert fir eng Plaz wou s de weess, dass et dowéinst ass, jo? Jo, ech krut, ech gouf schonn oft. A wat krus de dann do esou gesot? Nee, mir wëllen dech net, esou genre einfach? Nee, wou se, am Ufank war et jo, et war alles ok, gell, an deemools hat ech mäin Numm op der Carte d'identité nach net geännert, weess de, an. Duerno wou et fir de Kontrakt war, sot ech, jo mee juste mäin Numm ass net wéi am CV, weess de, hunn ech gesot, dass well ech sinn amgaangen ze änneren an esou. An dann, jo op eemol, je corresponds plus à l'entreprise, weess de. An do gesäit een direkt, dass dat wéinst dat ass. Wou war dat dann? Oder wëlls de net Nee, dat soen ech net. Okay. Kéints de elo déck exposen. Jo, mee ech maan dat net. Keen Pub gemaach, ech kee Bock. An Kënne mer eng Kéier e bëssen zeréckgoen? Sou wéini hues du dann geännert oder wéini, wéi laang ass dat schonn hier? Et ass elo 7 Joer hier, wou ech mat den Hormoner ugefaangen hunn. Okay. Operatioun ass 4 Joer hier. Also ech hunn déi Vaginoplastie gemaach. Okay. An jo, an dass, an dat war et. Okay, an sou fir dat eng Kéier ze verstoen, sou wéi, wéini hues du dat gemierkt, dass du dat wéilts maachen? Okay. Ass dat schon laang hier, esou als Kand oder ass dat. Ma d'Saach ass, ech hunn dat schonn déck oft gezielt. Mir wëssen nach net. Jo. Wou ech kleng war, wou ech an d'Spillschoul komm sinn. Waars de zu Lëtzebuerg hei an der Spillschoul? Jo, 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 ech sinn hei opgewuess, ech sinn hei gebuer. An ech hunn net verstanen, firwat ech misst bei de Jonge sinn, weess de, schonn deemools. An firwat ech net konnt mat de Poppe spillen an. Firwat ech, weess de, keng Ahnung, et war net normal fir mech, weess de. An ech hunn dann mat menger Mamm driwwer geschwat an hatt sot, jo, well du bass e Jong, gell. An ech sou, weess de, mee firwat, weess de. An hatt sot, jo, du bass e Jong an esou, du hues e Penis an hei an do, weess de. An ech, ok, weess de, esou choqué, gell. Well och wann, wou ech d'Filmer doheem gekuckt hunn, ech hunn sou Disney-Filmer gekuckt, well ech hat 4 Joer do an ech hu mech zu der Prinzessin identifiéiert, weess de, net dem Mann, weess de, ech hu mech net sou gesinn. Okay. An ähm, jo, deemools, do war jo keen Internet an du hues nichts vun esou Saachen héieren, weess de. Mhm. An ech sinn esou opgewuess, ech hat geduecht, dat wär, ech wär, ech hat e Problem. Mhm. Weess de, ech sot, mee ech sinn e Meedchen, weess de. An ëmmer wann meng Elteren net doheem waren a meng Schwëster, also ech hunn eng kleng Schwëster och, déi ass zwee Joer méi jonk, Ëmmer wann si fort waren an ech hat dann Occasioun doheem alleng ze sinn, hunn ech dann schnell mengem Mamm seng Kleeder geholl, weess de, an esou en Duch op de Kapp gemaach, dat ware meng Hoer an weess de esou, an do hunn ech mech dann als ech selwer gefillt, weess de, mee ech konnt jo ni driwwer schwätzen. Du hues, du konns net mat engem driwwer schwätzen, oder wéi? Nee, well ech hunn héieren, wéi si och iwwert, iwwert aner Saache geschwat hunn. Weess de, si waren keng oppen Leit. En plus meng Elteren sinn Zeugen Jehovas, weess de. Mee jo, dat war awer net de Problem. Si hu mech soutenu vum Ufank bis zum Schluss gehal. Si waren souguer op München mat mär mech opréieren. Si waren ëmmer do fir mech. Mee wat, wat war ech amgaangen ze soen? Ma dunn hues du denger Mamm hir Kleeder ugedo an dunn. Jo, voilà. An dunn hu méi spéit, ech hat geduecht, do wären just Transvestiten, well ech hat der e puer gesinn ëmmer op der Strooss an esou. Mee Ech, ech wosst, dass ech keen Travestit sinn, weess de. Wéi, wat ass dat genau? Dat ass e Mann, dee sech als Fra, Fra verkleet. Ah, okay, okay. Verstees de? Dat ass, mee dee, dat ass e Mann, weess de. An dono, deemools war, also do hat eng Trans sech geout, bekannt. An ech sou, wat, gëtt et dat? Weess de, genre hëlt hatt elo Hormontherapie an gesäit elo aus wéi eng Fra, weess de. Ech sou, dat ass net normal. Wéi alt waars du do ongeféier, pardon? Ech war do 23. Okay. Okay. Jo, dat relativ spéit. An en plus, fréier meng Liblingsdeeg vum Joer waren ëmmer Halloween an Karnaval. Well dat war dann den Dag, wou ech mech ka verkleeden. Mee just fir mech war et. So Tom, ech war gëschter mat mengem Hond, dem Bello, beim Déierendokter, well hie war krank an ech si mega frou dat ech déi Assurance bei AXA gemaach hu fir d'Hënn a fir d'Kazen, Well soss wär dat mega deier ginn. Déi gutt, dat ass interessant, well ech hu selwer eng Kaz, d'Micky, an déi muss och ultra oft bei de Veterinär. Wou kann ech mech informéiere fir vun AXA déi Assurance do? Ma du kanns einfach op de Link ënnert dësem Video klicken, da kënns de direkt op hir Websäit. Ok, nice. Keng Verkleedung, weess de. Also fir déi aner Leit ass et ass et ëmmer Verkleedungssaach, elo fir mech och, mee deemools war et fir mech, ok, du kanns haut du selwer sinn, weess de. An jo. Dat ass schon ganz deep deen ganzen Transidentité. Has de, du soos du waars 23, has de bis dohin sou eng Frëndin oder wéi wéi war sou deng Bezéiung? Jo ech war 3 Joer mat engem Meedchen zesummen. Ok an dat war awer, huet sech awer richteg ugefillt oder wéi wéi war dat sou? Jo ech hat hatt gär, well ech si souwisou vun der Meenung aus, dass mir eis net un engem Kierper verléiwen. Ok. Also du kanns attracted sinn zu enger Persoun, mee dat wëll net heeschen, dass de verléift bass. An jo, ech hunn dat souwisou schéin fonnt. An dunn hu wéi s du mer Zäit zesumme verbruecht an dat war alles ganz real, real, weess de. An du bass jo elo bestuet, gell? An mam Wollef war dat, waars de scho mat him zesummen oder wéini bass de mat him zesumme komm? Viru ongeféier Joer. Okay. An wéi, ah jo, dat ass och nach eng gutt Fro, wéi hues de him dat erkläert oder wéi, wéi war dat, sou dass du am Fong trans bass? Ma am Fong, ech war deemools bekannt am Nuechtliewen an Lëtzebuerg. Okay. An wou ech mat him erausgaange sinn, all Kéiers wou ech op d'Toilette gaange sinn, sinn Leit bei him gaangen an soten, jo du weess, dass dat en Typ ass, dat ass en Typ, weess de, an esou. An hie sot, mee nee, dat ass keen Typ, well en plus, Mir waren zesummen an d'Bett an esou, hien huet gesinn, dass ech keen Typ war, weess de. An huet hien mer dann eng Kéier gesot, jo ech hunn es genuch, dass d'Leit soen, dass du en Typ waars. An ech hu gesot, ah soen d'Leit där dat, well ech wosst dat net. An dann hunn ech gesot, jo mee et ass awer wouer, ech war en Typ fréier, weess de. An jo, hien sot, jo elo verstinn ech, firwat jiddereen dat seet. Ok, dat heescht du hues him dat net virdru gesot? Nee, während zwou Wochen hunn ech näischt gesot. Ok, ah dat heescht ok, zwou Wochen. An du war hien chill awer? Dat heescht dat war fir hien ok? Nee, also hie war chill, mee et war awer haart fir hien, well dunn och an der Schoul, jiddereen huet hien iergendwees rof gemaach, well d'Leit wossten, dass hien mat mär zesumme war. An dat war haart fir hien, verstees de, well hie seet ëmmer an huet ëmmer gesot, ech sinn net schwul. An d'Leit soen, ech si schwul, weess de. Hien huet näischt géint Schwuler, mee hien ass jo net, weess de. An hien huet net gär, datt d'Leit dat soen, well hie seet och ëmmer, jo, du, fir mech bass du eng Fra, weess de. Ech verstinn net, firwat si soen, datt du schwul, datt ech schwul sinn an esou. Voilà. A wéi war deng, deng Transformatioun? Wéi war, wéi hunn d'Leit dorop reagéiert? Weess de, du has jo sécher Kollegen. Sou Kollegen zum Beispill oder deng Elteren oder sou Leit, déi s de kannt hues? Ma dat ass ganz witzeg, well deemools, wou ech nach e Jong war, ech si ganz gutt eens mat Meedecher ginn, mee elo ass et ëmgedréint, well wou ech e Meedche gi sinn, ech hu gesinn, datt d'Meedecher ënnert sech jalous sinn a stëppelen a lauter schrecklech Saachen, déi se sech hannert dem Réck maachen an ech verstinn och net firwat. Mee ech gi lo, also ech gi lo besser eens mat, mat Jongen, well déi sinn net sou. Ja. Also déi schwätzen och e bëssen, mee c'est pas genre, ech weess net, dat ass net déi, déi selwecht Kategorie. Nee, dat ass net sou falsch. Wann s du mat engem Gars bass, weess de, genre ee Kolleeg vun där, dat ass well s de hie wierklech leide kanns, weess de, normalerweis. An deng Schéckse, dass dann, jo well s du deen kenns oder well s de, well hatt wëll esou sinn wéi s du an no enger Zäit wëll hatt net méi mat dir squatten, well et schonn alles absorbéiert huet, weess de, déi ganz Stäerkt an alles wat se wëlle huelen do, weess de, keng Ahnung. A wee si sou deng Virbiller? Hues de sou. Meng Virbiller vun. Einfach sou. Mee ech si mäin Virbild. Bass du däin eege Virbild? Jo, mäin eegen. Gëtt et keen deen s de sou Promis, déi s de cool fënns? Déi ech cool fannen? Ja, oder déi s de admiréiers, iergendwas. Ech hunn, ech hunn deemools, ech hat d'Kardashians déck gär, mee elo net méi, well do war jo dee Balenciaga-Skandal do. Ja, ja. An hatt huet déi, hatt huet näischt gemaach an ech sot mer, bon, elo geet duer, gell. Ja, gutt, ja. Weess de. Wee war dat, d'Kim? Jo, dat war d'Kim. An dat, ech hunn dat e bësse blöd fonnt. Mir hunn och eise Balenciaga Deal gecancelt vum fir de Podcast wéinst deem Ah Schäiss. jo, dat muss sinn. Si hunn eis och gesponsert. Si wollten, mee mir soten nee. Nee, mee also ech admiréieren vill, also sou wann s de elo sou schwätz, vill Influencer, déi an hire Regiounen famous sinn, well ech weess, dass net jiddereen domadder kann eens ginn an heiansdo gesinn ech der puer an ech soe mer, putain, déi man dat wierklech gutt, gell, weess de, well d'Leit, déi si mëll, gell, déi suivéieren dech an alles, dat ass iwwerdriwwen. Wéi fënns du dann dat hei zu Lëtzebuerg d'Leit op, also dorop reagéieren, zum Beispill einfach wann s de LGBTQ plus bass? Sou, fënns de dat et schonn hei zu Lëtzebuerg normal ass bei de Leit oder wéi reagéieren se sou op dech? Dass si mech an där Kategorie maachen? Nee, wéi einfach wéi generell wéi oppen d'Leit Lëtzebuerg sinn. oppen domat ass, mat där ganzer Community. Verstees d'Fro? Ech mengen déi déi si vläicht oppen mat de Schwulen an Lesben, mee mat den Transen net ganz, gell? Okay. An a wéi mierks du dat sou am Alldag? Zum Beispill dat elo mat Du de Plaz. mierks dat, du mierks dat einfach. Okay. Weess de, well kuck deemools virun Tussi am Bësch, do wossten net vill, also d'Leit wosst, waren net sécher, datt ech eng Trans wär, weess de. An elo gesinn ech déi Leit, déi wëssen, ween ech sinn, et, do ass eppes, du spiers et, datt et wéinst dat ass, weess de. Okay. An och déi Kommentarer, déi se heiansdo soen, weess de, zum Beispill, chez nous les filles, weess de. Genre, du gehéiers net bei les filles, gell? Okay. Weess de, an dann soen ech direkt, oui, je sais que chez nous c'est comme ça, weess de, fir him ze weisen, ech gehéieren dozou. Verstees de, dass ech awer Meedche sinn. Ech si vläicht net, ech war net ëmmer Meedchen, mee ech sinn elo Meedchen an si kënnen dat net änneren. Verstees de? Gutt. Hues de sou ee Message u Lëtzebuerg? Wéi, well du soos jo, dass de am Fong frustréiert bass domadder, wéi, wéi déi ganz U Lëtzebuerg, e Message un Lëtzebuerg, Dir musst ophalen, wéi an engem Village hei ze maachen, gell? Weess de, genre déi ganzen Zäiten vun enger Persoun Saachen ze soen, déi net wouer sinn, well ech, do sinn vill Rumeuren iwwert mech, déi schéieren, déi wierklech net wouer sinn, gell? An dass se sollen sech ophalen, Genre wat? Hues de e Wéi eng Beispill? Rumeuren? Also, Also. oder wëlls du elo näischt soen? Nee, ech ech hu kee Bock elo Okay, driwwer ze egal, schwätzen, egal, et sinn der egal, wierklech pardon. déck vill. An datt si sollen ophalen jalous vun de Leit ze sinn, wa se succeeden, gell? Weess de, genre ech si berühmt ginn, da mengt een, dat ass e Problem, gell? Weess de, genre oh mäi Gott, dat ass d'Tussi am Bësch, weess de? Genre si sinn déck genervt. Firwat sinn se net einfach frou, datt d'Leit mech kennen, weess de? An datt ech hei e bëssen Lëtzebuergesch schwätzen an keng Anung, weess de? Ech kréie mech net gutt expriméiert. Ja, ja, ech versti wat s de mengs. Ech versti wat s de Nee. mengs. Ähm, ja, kuck deng Hey, du hues Notten. deng Notten. Jo, dat ass besser, ech kucken eng Kéier. Wat steet alles op dengen Notten? Jo, weess de, well d'Leit, si associéieren mech ëmmer zu, zu den Fantasme trans do, weess de. Genre Meedecher, si gesinn, oh kuck, hatt ass perfekt, hatt ass geschminkt an hei an do, weess de. An d'Jongen, weess de, och, si hunn dann hire Bild iwwert mech, mee si vergiessen, datt ech och eng normal Persoun sinn, gell. Dass de Mënsch bass eben. Jo, ech sinn e Mënsch, ech iessen, ech sinn wéi dir alleguerten, ech hunn eng Famill, ech hunn e Meedchen, ech hunn Elteren, ech hunn eng Schwëster, weess de. D'Leit vergiessen dat an si mengen ëmmer alleguerten, oh dat ass déi Trans vun TikTok, dat ass déi Tussi am Bësch do, weess de. Nee! Ech sinn net déi Tussi am Bësch an ech sinn net einfach déi Trans vun TikTok. Dat ass dat, wat ech wëll soen domatten, verstees de? An ech, ech sinn eng ganz léif Persoun u sech, Mee dat ass verstees awer de? och e bëssen, du hues dir jo awer dat Bild och opgebaut, dat, an dat ass jo awer e bëssen normal, dat d'Leit dat och soen, wann s du dee Jo, ech hunn Personnage dat, kreéiert hues. nee, ech fannen dat net normal, well ech hunn dat net wéi si alleguerte gesinn. Also elo verstinn ech, wéi d'Leit d'Liewe gesinn. Zum Beispill, wann ech Leit am Internet gesinn, Ech sot déi oft gesinn elo. Wann ech Leit am Internet gesinn, wéi si do sinn, gell, ech weess, dass dat alles Schauspillerei ass, weess de, vue dass ech et jo selwer man. Mee ech war mir net bewosst, dass d'Leit mengen, dass dat hei eise Liewen ass, alles wat mir posten. D'Leit mengen am Fong, dass eise Liewen. Ech war mir net bewosst vun dat. Verstees de? Si mengen, hatt behëlt sech déi ganzen Zäiten esou. Weess de, genre, ah, ech wär lo déi ganzen Zäit hei esou wéi op TikTok. Weess de, dat geet net. Mee am Fong ass et jo gutt, dass du da sou Saache mëss wéi elo hei de Podcast, dat d'Leit och déi aner Säit vun dir gesinn. Jo, Well dat ass jo awer dat normal. enlightened, Mee dat weess ass jo awer de. normal, wann een dech nëmme sou gesäit op TikTok, dat ee mengt, dat bass du, oder? Jo, also fir iech jo. Mee vue dass ech jo ni sou eng Persoun a mengem Liewe war. Ja. Weess de, ech hu mech, ech hu mech ni gesot, jo, si sinn esou, verstees de? Mhm. Sou zum Beispill wann s du d'Kim Kardashian déi ganz Zäit op Insta gesäis, dann hues du och e Bild vun him an dat ass och vläicht net d'Realitéit wéi hatt wierklech ass. Jo, nee, du hues den den Act vun him, dat ass dat wat s muss verstoen, dat ass net hatt, verstees de? Well hatt verstoppt, hatt ass sécher net esou. Mengs de hatt ass chill? Mee ech menge mir sinn alleguerten normal Leit, gell? Jiddereen. Ja. Puer Psychopather, puer net. Weess wat ech mengen? Ja, ja, voll. Par contre eben, wann een an d'Ëffentlechkeet geet, lo weess de et jo och, wann een an d'Ëffentlechkeet geet an e Personnage spillt, d'Leit huelen nëmmen dat wouer, well se nëmmen dat gesinn. Ja, ech weess dat lo. Voilà. Ja. Dat heescht, wat giffs de lo anescht maachen, wann s de kéints puer Joer zeréckgoen? Ech giff direkt vum Ufank un soen, dass dat e Personnage ass. Verstees de? A firwat spills de am Fong dee Personnage? Fir Opmierksamkeet, oder? Nee, deemools, d'Leit, si waren e bësse frech mat mär an si soten, d'Leit wäerten ophalen dech ze kucken an ech weess net wat. An ech sot, nee, weess ech weisen der, verstees de? Dat ass dat. An do gesäit een och, weess de, zum Beispill wann ech mat enger, mat enger Entreprise schaffen, engem Boutique oder egal, weess de, Wann si dann e Video op hirer, op hirem TikTok posten, dat ass ëmmer deen Video deen am meeschte Views kritt. Weess de, deen wou ech drop sinn, weess de, an si wëllen, si wëllen dann léiwer mat aner Leit schaffen, déi hinnen 5.000 Views oder maximum 10.000 ginn, an fir si ass dat genuch, weess de. Dat, dat geet net esou, deet mer leed. Du gesäis dach, déi jonk Leit, si hu mech alleguerten déck gär, gell? An ech hunn si och déck gär. Du polariséiers en tout cas. Ja. J'ai mon père, j'ai, j'ai, ech hunn och meng Aura, weess de, je suis unique, weess de, an déi wëllen dat einfach net zouginn. Giffs du awer soen, dass du scho sou perfekt bass, oder? Perfekt mat wat? Ech weess et net, einfach perfekt. Jo, ech hu mech selwer erschafft, fir mech gesinn ech perfekt aus. Okay. Dat ass normal. Du hues direkt op däin Ausgesiit gekuckt. Du häss och kënnen elo op Charakter bezéien. Oh, mäi Charakter ass souwisou perfekt, ech sinn déck léif, gell? Nee, ech sinn e bësse jalous am Liewen. Mee soss ass alles ok mat mir. Dat heescht de Wollef däerf net alleng rausgoen? Ech däerf och net. Du däerfs och net? Nee. Ah jo, wéi war dat? Dir hat jo eng Zäit esou TikTok Beef awer. Wéi laang ass dat hier? E Joer? Sou wou der ëmmer esou Videoe gemaach hutt. War dat gespillt Dat vum Luxtalk? Ech weess et mol net genau. Mee ech hunn eng Zäit hunn ech op TikTok gesinn, dat dir esou genre Beef hat. Jo, mir haten Beef ee Moment. Mee war dat richteg oder war dat gespillt? Mee dat war net esou wéi do. Wéi, wat war dat net? Ech hun net mat, si net mat sengem Brudder an d'Bett gaange, gell? Also ech weess et net. Ja, well dat ass net, dat dat gesot gouf. War jo dat. Ech weess net, dat dat gesot gouf. Nee, ech sinn net mat sengem Brudder an d'Bett gaangen an ech hunn hien och net poignardéiert. Verstees de? Nee, mir hunn déi Videoen just gemaach, fir den Leit ze weisen, dass egal wat s du am Internet posts, dat war dono. D'Leit wäerten dat gleewen. An dunn hunn ech och gemaach eng Video, wou ech schwanger war, weess de, an dat huet och jidderee gegleeft, weess de. Ah jo, apropos, ass däi däi Meedchen adoptéiert oder geet dat nach anescht iergendwéis? Pardon, dass ech net Nee, ech ech war mat engem Meedchen zesummen, wou ech hatt krut hunn. Ah. Okay. Ah, krass. Ja. Okay, fu. Okay. Interessant. Ja. Déi wéi al ass hatt? Hatt ass 11, hatt kritt 12 am Ah, Abrëll. okay, oh, je vois. Okay, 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 Cool. okay. Jo, dat ass scho grouss. Ja. An Okay, switch next Thema. Ja, ja, ja. Dat Ma ass méi privat. Ja, so du. Okay. Nee, so Däerf ech just nach eppes froen? Du muss och net äntweren. Ja. Hues du mat him schonn doriwwer geschwat, dass du trans bass? A wéi erkläers him dat? Mat mengem Meedchen? Ja. Ma natierlech. Okay. Hatt ass 11. Ech weess et jo net. Ech war säi Papp an op eemol sinn ech seng Mamm, weess de. Okay. A wéi erkläert een engem dat? Wéi geet dat? Ma et ass ganz natierlech. Ech weess net, hatt, hatt war ganz kleng, hatt, hatt war 4, 5 Joer. Jo, et war mega jonk. Ech sot, mir waren amgaange Barbie ze spillen an ech sot, jo, Papa ass och eng Barbie. Esou huet es ugefaangen. Ah, ech hunn nach eng Fro. Mir haten eng Kéier e Podcast mat engem Meedchen aus der Chamber an hatt huet gutt fonnt, Kanner, also hatt fënnt et gutt, wann d'Kanner giffen genderneutral erzu ginn. Weess de, dass de net sees, d'Jongen dinn blo Saachen un, d'Meedercher rosa, d'Jonge spille mat den Autoen, d'Meedercher mat de Barbien. Fënns de dat gutt oder schlecht? Et hänkt of, verstees de? Ech mengen, e Kand kann spillen, mat wat hee wëll, mee du muss him elo net soen, jo, du muss dat man, fir Jong ze sinn. Mee ech mengen, wann e Kand op d'Welt kënnt, du muss him och net soen, jo, du bass kee Jong, wann hien e Jong ass. Well du weess jo net, wat an sengem Kapp leeft. Wann hien als Jong gebuer ass, dann gëtt hien als Jong registréiert. Dat ass jo ganz normal. Weess dann, ech weess, et sinn lauter Leit, si wäerte mech elo haassen, mat wat ech wäert hei soen, mee ech fannen, wann s du eng Fra bass, dann hues du och keen déck Schwanz. Verstees de? An du hues vill Transen, déi soen dann, jo, Eng, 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 also un vagin ze hunn, ça ne définit pas une femme, weess de. Ah ok, ech verstinn. Ech soen, ok, dann so du bass einfach eng, eng Trans, déi net opréiert ass. So esou, weess de. Mee wou ech, wou ech, wou ech esou war, ech hu mech net als Fra gesinn deemools, physesch, an ech hunn dat gehaasst, dat ze gesinn. An weess de, do ginn et jo zwee Gender, weess de, Fra, Mann. Verstees wat ech mengen? Ma kuck, also ech mengen, mir kënne ganzen Debat hei maachen. Ech menge wat se wëllt soen ass, dat eng Fra net ka soen, sech net kann als Mann identifizéieren, wann si nach eng Fra ass. Ass dat esou? Wann si de Geschlecht vun enger Fra huet, jo. Genau. Déi muss schonn opréiert sinn. Well kuck, wann s du lo hetero bass, gell, an ech stinn virun där, zum Beispill, ech si lo trans, ech sinn opréiert, an wann ech giff lo net opréiert sinn, Da giffs du soen, jo, deet mer leed, ech kann net mat dir an d'Bett goen. Weess de, dat ass en Beispill. An wann, wann ech opréiert sinn, dann kanns du et jo nach iwwerleeën, well du muss jo wëssen, ob s du mech als Fra gesäis oder net. Verstees de? An si ginn dann déck upset an si soen, jo, hien ass transphob an hei an do. Nee, wann de Mann net wëll mat dir an d'Bett goen, well s du en Penis hues an du gesäis aus wéi eng Fra, also physesch, ausser dat, dann Kanns du net soen, dass hien trans, also wéi seet een dat, jo transphob ass. Hien ass just net net attiré vun där. Verstees de wat ech mengen? Dat heescht, et ginn awer och Leit, déi de Contraire soen, déi soen, jo. Do si lauter Meedecher, déi ech op TikTok gesinn, jo eng Fra ze sinn wëll net heeschen eng eng Fotz ze hunn. Weess de, du kanns eng Fra sinn mat engem Pimmel, weess de. An ech fannen, mat all déi Jonker, déi do nokucken, du kanns hinnen esou eppes net soen, well si sinn jo selwer à la recherche de soi-même, wa se jonk sinn. An si wëssen net, ob et vläicht dat ass, firwat se sech net gutt fillen, a vläicht war et eppes aneschtes. An da gi se an eng falsch Direktioun, gell? Verstees de, wat ech mengen? Dass. Jo, ech hunn zwee Argumenter dofir. Eent ass eben, et ass manner definitiv, weess de, wann s de elo, soe mer, ech wär net net sécher zum Beispill, weess de, mat meng, wéi ee Geschlecht ech wéilt sinn, an da géif ech mech eben elo mol als Fra definéieren, och wann ech nach eben, soe mer, e Penis hunn. An da géif ech awer mierken, sou no een, zwee Joer, ah nee, ech hunn awer de falsche Choix gemaach, ech sinn, ech fille mech awer méi wéi e Jong. Dann ass et net definitiv. Maja, mee du kanns dat jo maachen, mee du kanns jo net dann behaapten dee Moment, ech sinn eng Fra. Okay. Weess de? Do ass nach mäin anert Argument. Well ech sinn jo och doduerch komm, duerch déi Phas. Jo, ech verstinn, dass et aus dengem Point de vue sou méi, méi emotional, méi perséinlech och ass. Jo, voilà. Mee dat anert Argument wär vläicht och nach fir ze soen, ech soe lo net, ob dat meng Meenung ass oder net, mee et gi awer och vill Leit, déi soen, et soll een dierfe si wat ee wëll. Weess de, ech ka mech definéieren als wat ech wëll. Ech ka mech als Jong definéieren, wann ech e Jong sinn, als Meedche wann ech, och wann ech e Jong sinn, als Dësch, wann ech wëll en Dësch sinn, als iergend, weess de, als iergendeppes. Där Leit ginn et jo och. Jo, där Leit ginn et jo och. An do, do ass jo dann dat Argument nees valabel, dass de sees, jo, ech ka mech och als Meedche mat Vagina eben als Jong definéieren. Tu vois? Nach eng Kéier. Also, De leschte Saz. aus deem Point, aus där Point de vue, aus deem Point de vue, wann s de eben der Meenung bass. Ah, och wann s de kee Vagina hues, kanns de awer soen, dass de eng Fra bass. Genau, jo, genau, jo. Jo, ech mengen, wann s du esou, däin Kapp esou funktionéiert, dann kanns du näischt dofir. Jo, ech mengen, wat hatt virdru sot, du däerfs awer net da rose ginn, wann e Mann da seet, nee, du bass keng Fra, wann s du nach ëmmer. Okay. Okay. Et gi bestëmmt och Argumenter derfir. Zum Beispill, ech kréien heiansdo gesot, jo, da bass du keng Fra. Da soen ech, jo, fir dech net. Weess de, wat soll ech soen? Wann ech keng Fra fir dech sinn, da sinn ech keng Fra fir dech. Mengs de, ech ginn hei kämpfen? Weess de, dat wichteg ass, wat ech fir mech sinn. Verstees de? Dat ass gutt, dat ass gutt. Hues de nach esou e Message vläicht esou u Leit, déi dobaussen, déi vläicht e bëssen, weess de, déi verluer sinn an e bëssen an enger ähnlecher Situatioun sinn, wéi s du virun 10 Joer oder keng Ahnung wat? Mat par rapport zu der Transidentitéit? Ënner anerem, jo. Also jo. A mat deem Schrëtt einfach wierklech déi Decisioun ze huelen, ech maachen dat elo. Jo, Dir musst et duerchzéien, wann Der dat wierklech wëllt. Well ech hu probéiert mech ëmzebréngen deemools. An dat war net, dat war net einfach. An ech weess, dass do si Leit, si brénge sech ëm an kee Mënsch weess, wat do geschitt ass a firwat si sech ëmbruecht hunn, well si sech net trauen, driwwer ze schwätzen. Ech hunn ni mat engem driwwer geschwat. Déi éischt Persoun, mat wiem ech geschwat hunn, dat war, nodeems ech déi Interview do gesinn hunn, hunn ech mat, mat enger Psy driwwer geschwat. Ech hu mech mol net getraut, mat Frëndinnen driwwer ze schwätzen, verstees de? Dat heescht, du bass schonn krass isoléiert, du, du bass verluer, du bass alleng an du traus dech net an, weess de, ech war net déi Persoun, déi ech haut sinn. Jo, mee virun 10 Joer, géif ech soen, war dat jo och nach manner normal, wéi et elo schonn ass. Elo ass et jo awer schonn, d'Leit wëssen et awer. Jo, mee de Problem elo ass, vue dass se jo alleguerten e bëssen dat maachen, Dat ass wéi eng Moud, weess de, well déi maachen dat an dann bleiwen se eng Zäitchen esou an dann ass et fäerdeg. Ech mengen, dat ass eng eng Entscheedung, déi s du muss wierklech vill iwwerleeën. Also ech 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 si mat 23 do beim Psy gaangen, réischt zwee Joer drop hunn ech mat den Hormoner ugefaangen. Dat ass net einfach esou, weess de, du muss dat net einfach esou, du muss iwwerleeën, wat alles an d'Spill kënnt an wëlls de dat wierklech. Zum Beispill bei mir, ech, ech denken ëmmer u meng Kandheet, weess de, mee do sinn der, si soen, je sais pas depuis quand, mais si tu sais pas depuis quand an du bass 15, du weess mol net, ob s de schwul oder hetero bass mat 15, verstees de, du stells der lauter Froen an du denks an dengem Kapp, weess de, an du, tu peux pas suivre les tendances, wann et ass mam Kierper änneren, ech fannen dat mega schlëmm. Okay, okay. Jo, dat ass och eppes, wat ech denken, esou wann s de an der Pubertéit a sou bass a e bësse selwer einfach verluer bass an net weess, Sou wat genau, well s de dann net sou solls sou Decisiounen huelen. Ja. Du muss jo souwisou 18 sinn, oder wéi ass et? Jo, nee, mat den Accord vun den Elteren geet dat och éischter. Wierklech? Jo. Krass. Giffs de, fënns de dat gutt, dat een dat scho ka sou fréi maachen? Zum Beispill, ech hätt gären, dass een bei mär mat, genre mat 12, Hormonblocker gëtt, weess de, fir dass sech näischt entwéckelt. An dono kann ech vläicht méi spéit e bëssen. weess de, entscheeden, op d'mannst dat, weess de, well ech wär mir jo sécher vu menger Entscheedung, mee meng Elteren, si wüssten jo net, wat se giffen do maachen, weess de, well d'Elteren, déi sinn heiansdo verluer an de Kand versteet sech heiansdo selwer net, dee weess net, wat e wëll, verstees de? Wann s de Hormonblocker mat 12 hëls, huet dat en Effekt drop, wann s de, soe mer an dengem Fall, du bass eben en Typ mat 12, An du hëls Hormonblocker an da mat 18, 19 decidéiers de, ok ech bleiwen awer en Typ an dann setz de Hormonblocker of. Jo, dann. Huet, ass da guer näischt, huet dat iergend eng Influence? Du wäerts vläicht net développer masculinement, wéi s de dat giffs gemaach hunn, weess de. An do sinn natierlech aner Komplikatiounen bei verschidde Leit, déi och kënnen virkommen, wéi bei allem. Mee zum Beispill wann s du duerno giffs änneren, dann wann s du e Jong bass an du wëlls e Meedche ginn, dann häss de den Stëmmbroch net kritt, häss de de Baart net kritt, weess de, an lauter Saachen. Zum Beispill ech, wou ech de Stëmmbroch krut hunn am Lycée, ech war terroriséiert. Ech muss op d'Toilette. Du kanns gäre goen. Sou, mir sinn zeréck aus der Paus. Jo, si waren op d'Toilette. Jo, mir waren op d'Toilette. Mir waren op d'Toilette. Mir man extra nach, loossen dat dra wou s du sees, ech ginn op d'Toilette. Wat wat s de virdrun nach net beäntwert has, war, wat deng Kolleegen an esou Leit, déi no bei dir waren, geduecht hunn oder gesot hunn oder wéi se reagéiert hunn, wéi s du hinne gesot hues, dass du dat wéilts maachen. Vun déck ville Leit war et keng, wéi sinn dat scho méi, si waren net erstaunt, well se mech, jo jo, si hu mech kannt an si soten, oh ech wosst et, mee ech hat gehofft dat géif ni kommen an esou. Mee wéi hu se dat da scho gespuert? Oder wat hues du gemaach? Ma zum Beispill déi Leit, déi mech schonn ëmmer kannt hunn, si wossten, datt ech doheem als klengt Meedche gelieft hunn. Ech hunn Meedecher nogemaach an de Filmer, zum Beispill mat meng Schwëster a meng Cousine. Mir hunn ëmmer gemaach, datt ech war dann déi Haaptroll, weess de, déi Schécks, an si waren dann déi zwou Schécks niewendrun, weess de. Dat war ëmmer esou. Dat heescht, fir si war et vläicht manner wéi déi aner. Nee, mee och war dat dann och nach, wann, wéi s de sou 23 waars, hues de dunn och nach sou Saachen, well et war jo dunn, wéi si dat scho. Weess de, ech hu schonn ëmmer e bëssen e Charakter gespillt, sou heiansdo, weess de, an ech hunn mega vill Imaginatioun, weess de. Zum Beispill mäi Meedchen seet mir ëmmer, jo, kee Mënsch huet sou vill Imaginatioun wéi s du, dat ass net méiglech, weess de. Vläicht muss de e Buch schreiwen. Ech hu schonn ee Buch geschriwwen, mee ech hunn net publizéiert. Dat wär vläicht eng Dat Idee. wär gutt fir d'Gëlle Fro gewiescht, däi Buch. Jo, gell. Wourëm Nee, mee geet dee et? Buch, dee Buch, dee war net iwwert mech. Ech hunn eng Geschicht geschriwwen. Iwwert? Weess de. Dat ass sou en Himmelsdéierchen, deen verléiert sech am Bësch, weess de, an d'Tussi am Bësch hëlleft him erauszekommen. Ech mengen, dat kéints de awer wierklech rausbréngen. Jo, iergendswann Kannerbuch vläicht. fir, fir eben op, iwwer Transgender ze opzeklären. Gëtt et nach net. Jo, dat gëtt et net. Voilà. Sou, déi aner Fro, Hues de nach iergend esou e Message fir eng Persoun, déi dat vläicht kuckt, déi selwer esou verluer ass? Jo, ob s de trans bass oder net, wann s de net weess, wien s de bass, fänk un iwwer dech selwer ze schreiwen. Huel der sou en Tagebuch oder schreif an denge Notten an no een Joer oder zwee Joer gees de erëm kucken, wat do steet a wat s de hautzedags schreifs. An vun do aus kanns de kucken, wou s de wëlls higoen, wou et higeet. Dat ass dat eenzegt wat ech ka man. Mee man näischt vun een Dag op den aneren. Genre du gesäis James Starr oder wéi heescht deen do? James Charles? Jeffree Star, nee ech weess net méi wéi en heescht. Weess an du sees der oh hie gëtt lo eng Schécks, ech wëll och, weess de. Nee dat ass net sou. Wann s du wann s du e Meedche bass, dann weess du et vum Häerzen oder ëmgedréint wann s de Jong bass. An et ass net fir eng Trend nozemaachen, well dat kann der däi ganz Liewe verschäissen. Dat heescht du bass awer frou, dass de dat gemaach hues? Ech si frou, dass ech dat gemaach hunn. Ech sinn ech, weess de. Mee ech soen dat fir vill, déi, et gesäit een elo, dass si dat vläicht net esou géinge maachen, verstees de? An du hues der och vill, déi dono wiesselen. Nach eng Kéier zeréck. Jo, an dono, och wa se et wiesselen, si wëssen nach ëmmer net, wien se sinn. An dann hu se do Saache gemaach, déi se regrettéieren, well do sinn der, déi maachen Operatiounen an déi sinn dono net frou domadden, verstees de? An dat ass awer eppes, c'est à vie, gell? Ja. Dat ass ganz wichteg. Gutt, dat ass e gudde Message. Dofir fannen ech gutt, wann een iergendwéi esou misst, misst esou iergendeppes ginn, dat een dat net scho kann esou fréi maachen iergendwéi, well ech hu d'Gefill, mat 18 weess de dat jo Mee am net Fong, richteg, wann s oder? de dann ebe sou Hormonblocker an dann et ebe mat bis 18 rauszögers an dech dann eréischt entscheeds, ass jo scho besser. Ja, mee Ech mat géif soen, kuck, 12, wann s du ja, gesäis, dass däi Hormonblocker huelen. Kand, wann s du gesäis, dass däi Kand, däi Meedchen oder dee, dee, däi Jong, egal, och wann een mat Meedecherssaache spillt oder ëmgedréint, looss et einfach man. Weess de, so net, du däerfs net oder weess de, looss et einfach man. Wann däi Kand eng Kéier eng Fro huet, e kënnt bei där. Well wann s du schonn vum Ufank un sees, du däerfs dat net, obwuel dee Kand dat wëll an e versteet net, weess de, e wäert net bei dech kommen, fir driwwer ze schwätzen, weess de. An, an dee Mal-être do, deen ass schrecklech, gell. Weess de. Du has jo gesot, dat deng Elteren dech um ganze Wee ënnerstëtzt hunn. Wéi hues de hinnen dat da gesot? Ach, dat war, ech hunn deemools zu Luerenzweiler gewunnt, dat war am Salon. Ech si rofgaangen, ech hu mat hinne gewunnt. Si haten e ganze Stack fir mech uewen. An ech si rofgaangen an ech hunn dat dann gesot. An mäi Papp, hie sot, jo, ech weess dat, weess de, ech, dat c'était prévisible. Dat heescht, jiddereen huet dat iergendwéi scho geduecht awer? Meng Mamm net, oder hatt huet et verstoppt, well ech war e schéine Jong, weess de. An dat war haart fir hatt, well ech war säi Jong, weess de, mi hijo, weess de, keng Ahnung. Ja, witzeg. Okay. An wat ech hei nach opgeschriwwen hat, et war jo esou dat TikTok-Event do am Mëllu. Ja. Do war guer keen, oder? Nee, do war guer keen, mee ech hunn awer Sue gewonn. Dat ass Haaptsaach, gell? Ech war déck frou. A mäi Video ass déck schéin ginn. Gutt. Okay. Wéi Video gouf dat Has du deen net gesinn? Ech weisen der deen. Deen, dat Äh, gesäit do war aus. esou eng Challenge, gell, Weess du, deen de dass deen beschten TikTok mécht. jiddereen, deen mir, deen dee Video gesinn huet, huet gesot, jo, ech associéieren deen, déi Musek lo mat deem Lidd. Dat ass de Clip fir mech. Wéi Lidd ass et? Vun David Guetta do, kuck, waart, bass de prett? Mar e bësse méi haart. Ah, okay. Deen ass déck gäil! Obwuel, dach, deen hat ech mengen ech An dee gesinn. war net laang, kuck. Gesäis de? Dat ass de Videoclip. Ech sinn dohinner gaangen an ech sot, ech sot mengem Mann, mir wäerte Sue gewannen. Wëlls de net iergendwann eng Kéier esou Lidder erausbréngen? Well du. Dach, dat ass am Projet, mee ech fannen keen, mat weem ech ka schaffen. Wann iergendeen mat mär wëll schaffen an wëll meng Lidder erausbréngen, well ech sinn déck gutt am Schreiwen an esou, ech brauch just en Producer, wann ech krift. Mir kennen een, deen. Nee. Den Tun Tonnar. Kennen Dat ass ech dee net. bekanntsten hei zu Lëtzebuerg. Seriö? Ja, hien ass gutt. Hie war och Mach schonn hei. mech an Kontakt mat Hien ass him. wierklech iwwergutt. Nee, ech wëll Schreiwen wierklech, ech wëll Lidder An hie rausbréngen. sicht en plus female artists. Ja. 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 Uh, ja, dat do kéint eppes ginn. Ja. Ja. Ok, hues de nach eng gëlle Fro als Ofschloss fir d'Audience? Ja. Wat hues de matbruecht? Ah, ok. Also, ech hunn elo fir d'neit Joer een Rack bruecht. Bon, dir musst S undoen. S, ja. Deen ass déck schéin. Ech hunn e Shooting domadder gemaach an ech krut de Rack geschenkt. Dat ass vun Nei Fashion Boutique. Gefällt deen der, Tom? Jo, tiptop. Ech kommen awer net an S An eran. wisst der, hatt zum Beispill, déi Boutique do, hatt schafft mat mär sur les réseaux an esou, hatt war ëmmer ganz léif. Hatt, elle fait partie des gens, weess de, déi mech dann net esou jugéieren an ech si ganz frou mat him. Wien ass hatt? Wëlls de eng Kéier säin Numm soen? Dat ass nei. Seng Boutique ass Avenue de la Gare, also an der Galerie do, virum Placebo. Ok. Jo, et huet lauter, lauter Rack, flott Saachen. An? An ech hunn en Bild vu mär gemoolt, eng Kéier wou ech net konnt schlofen owes, et war 3, 4 Auer moies, ech hu mech selwer gemoolt an dofir hunn ech Insomnia drop geschriwwen. Virun ze kommen hunn ech nach Dossier am Bësch geschriwwen. Ma dat ass wierklech, ka wierklech wäertvoll sinn. Also dat ka wierklech wäertvoll sinn. Wa lo deng Musekskarriär lass geet, dann. Oh, da wäert ech mäin Albumcover bestëmmt mech selwer molen, dat soen ech der. Op wéi enger Sprooch séngs de dann? Franséisch. Franséisch. Rapps de, oder? Jo, bëssen. Si mer gespaant. Ma mir soen dem Tun Bescheed. Ja. Ech si schon, schon laang am gaangen, mee. Ma gees enker bei hien an de Studio. Ech hat eng Kéier en Typ, deen huet mer och Beats gewisen, dat ass net gaangen. Ja, war vläicht den Tun. Hie mécht au fur et à mesure. Wat heescht dat? Also hie mécht de Beat, de richtege Beat passend op dech, op deng Aart, op däi Genre, op deng Lidder, déi s de schreifs. Ok. Schreift hien och Lidder? Jo, jo, jo. Hien ass wierklech gutt, ouni Witz. Hien ass wierklech gutt. Ok. Ja. Ja, vertrau eis. A wat ass, wat ass seng Fro, fir dat een dat ka gewannen? Meng Fro, fir wat een dat kann gewannen? Ähm. Wat ass mäin richtege Virnumm? Hues de dat gesot oder hues de eis dat virdru gesot? Ech hunn Äech dat gesot. Kann een, kann een dat erausfannen? Meng Fans wëssen. Ok, ok, easy. Ok. Dann ass gutt, dat ass perfekt Fro. Villmools Merci fir den wierklech interessante Podcast. Villmools Merci fir d'Nolauschteren. Bis nächst Kéier. Hues nach ee leschte Message un d'Audience? Ech hunn iech alleguerte gär, och wann der mech net gär hutt. Ciao. Ciao.